Wih, lihat teman-teman, di sini banyak sekali mainan berwarna-warni. Wih, ada merah, kuning, sama hijau teman-teman. Wih, kalau begitu kita masukkan dalam keranjang teman-teman. Wih, nanti kita bersihkan. Kira-kira ini mainan apa saja ya teman-teman? Wih, ini besar sekali, mantul. Wih, seperti apa teman-teman? Kita kumpulkan semuanya teman-teman. Wah, keren sekali, mantul. Wih, wah, ini besar sekali teman-teman. Kita kumpulkan dulu. Nanti kita bersihkan. Wih, ini seperti bus teman-teman. Yang ini yang terakhir ya teman-teman. Semua mainannya sudah kita kumpulkan. Ayo segera kita cari air bersih teman-teman. Let's go. Teman-teman, kita sudah menemukan air bersih. Ayo langsung saja kita bersihkan mainannya teman-teman. Wih, yang ini kira-kira mainan apa ya teman-teman? Tara, ini truk tangki. Wih, panjang sekali. Sudah bersih. Kita kumpulkan ya teman-teman. Wih, ini warna hijau. Tara, ini kereta api klasik. Wih, sudah bersih. Wah, ini warna kuning teman-teman. Tada, ini Spider-Man. Keren. Wih, yang ini kira-kira apa ya? Warna merah. Tara, sudah bersih. Ini loader. Mantul, keren sekali. Wah, ini kira-kira apa ya teman-teman? Ini loader. Wih, keren, mantul sekali teman-teman. Kita bersihkan yang ini ya teman-teman. Wah, ini mobil polisi. Wiu, mantul. Wih, yang ini kira-kira apa ya teman-teman? Ini bus telolet. Widih, keren. Wah, kita bersihkan yang ini teman-teman. Kita bersihkan. Wah, ternyata ini mainan pistol-pistolan teman-teman. Wih, keren, sudah bersih. Wih, kita bersihkan warna hijau. Tarai, ini kapak Thor. Wih, mantul teman-teman. Keren. Wih, kita bersihkan yang ini. Tara, ini Kapten Amerika. What's wrong, Batman? Nothing. Calm down, Batman. Wih,
keren sekali. Mantul, kita bersihkan warna kuning teman-teman. Tada, ini truk sampah. Wih, keren sekali. Wih, ini warna merah. Tada, ini truk ekskavator. Wih, buat mengeruk pasir teman-teman. Wih, kita bersihkan yang ini teman-teman. Wih, warna hijau. Keren sekali. Tada, ini truk ekskavator. Mantul. Wih, yang ini warna merah. Tada, ini helikopter. Wih, keren sekali. Mantul. Kita bersihkan yang terakhir ya teman-teman. Wih, pelan-pelan. Tada, ini bus telolet. Wih, warna putih. Oke, semua mainannya sudah kita bersihkan teman-teman. Jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman. Dadah.